Ide da Santa Wang Jude da Moro Heyuang. Mensen, goed. Lenny, hoe gaat het met schat? Ja toch, alles cool? Christian Bisseser, Fafi. Doreen, alles goed met jou? Nou, vandaag zitten we weer in een live. En je weet, meestal today in een live. Ja, thank you Christian. Today in een live meestal, dat leer ik van jou en jij leert van mij. Omdat ik dan mijn mening deel. En jij bent misschien een andere mening toegedaan. En dat mag. Ja toch? If you have one mening in alibi. En me heb one mening, de mening is verschil. Dat na een mooi voor alibi. Want dat ook kan op een mooie discussie, een gezonde discussie. En dat kan ik van jou leren. En jij kan dan ook van mij leren. Ja, Shaslani heeft sta. Hoe mis je want legend ja zo voelen in een live ja. Zij staat tv, alles cool toch pa? Patrick Tevrede, geen onbekende. Ja toch, look het idee, we hebben het over meeëren, om mensen te zijn mee. Dus ik ben al een tijdje bezig. En if you look boom, ben ik het hele jaar door bezig geweest. Toch, met zij Sabra, me ben de hele jaar bezig naar een post, ik want to post. En if me tegi, voor me pot de post, of sma be op de filmpje, of me take de sani. Dat je taki al die tijd, toch? Heb je gezien hoe vaak ik filmpjes van Marlon Rosenblad heb gepost? Bianca Prika, Lieveld Clinton, ja toch, tv. Toch, alle respect hè broer, dat is op direct ook toe taki, wat apart respect, de malek you. Toch? Ik heb het over tv. Toch, dat je hem lukutaki, boenvoer gevallen met poti, bijvoorbeeld Pesma foto e pori gwe. Pesma ede e soro gwe, pe omen sane op een asmasking. En ik had het constant, mi ben sukufu safsafasani, met taki busdatra, met taki gado e yepi, met taki so. Maar mi ben wan chaugo na seifu wisi. Wisi. Nonde, agers wisi trowa modo, agers asan kon gewoon normal inu mofo, inu libi. Daarom ik me betake laatst bij de big kel funo, de biggie one funo. Want to sapsa de bedu. Dat die de gwe, de gwanga de koni, de no goede konif ding. Omdat die if die na de boom voor young boy bab koni. Obo wisu schreef gevaarlijk. En anogi tong si gevaarlijk sani, mevrouw Goeding, alles lekker. Anogi tong si gevaarlijk sani, obo wisu schreef. Gilau sani. Maar daartussenin, wisi ano altijd sma e wis yo. Dat na bigi fout zou we meki. Zo'n ding, Yusref e wis Yusrefi. Woorden hebben kracht. A kosmos in sa we libija, alla sandi ek mopo uit je mofo, sa soutu e nyang. A kosmos e teken. En a kosmos e go dunanga eng, sa eng vintak ab dunanga. Dat mek de man taki, what goes around, comes around. You nyamofo nanga saye nyan soutu, je drink watra. You nyamofo nanga sa you must make you eigenlijk duidelijk, sa you want wani of say wat actie nanga je mofo je doen. Nanga je mofo ya tusane du, je segi you srefi, je bless you srefi, maar nanga you mofo, you no man segi wantrawang. Nanga you mofo, you no man bless wantrawang. Je segi wantrawang nanga you do. Je bless wantrawang nanga you do. Nanga you mofo a enigste sansa je do in gado grondtapu. Nanga you mofo en een ap resultaat na politiek. No een sport in een do nanga you mofo. Dan min het ook over singi. Want dat nou een trasan a project dat moro bigi. Maar bijna not ne dwanga mofo. Nanga you do. Ja, mi loyalty is geen uitspraak. Het is een lifestyle. Ja, mina creatisma en no one taki, no one do, no one passive libi. Mamoro oge wisi di da grond tapu. Na wisi di you wisi you srefi. Isap sana moro ogri wisi. Te you no ma vergeef. Da mi kan tegi tak you wisi you srefi. Omdat udaga da grond tapu ja, wa libisma. Tida di se do dati, tamara date do dati. Wala mala emek fout. Wala mala do walis wansani. En wala mala in alibi. U do wansma wansani pe.
Yusref no aben door tak na wan takrusan I duansma. Omdat you kan de, you no bij a intentie voor duan verkeerd zijn of duansma wan takrusani. Maar you play kwa handeling waardoor wan smako horia ati. En kan de jangasma dat te tak gewoon, maar nooit you no sabi, tak so asma horia ati. Want eng no ap you maneri taki, you na gewoon, if wan san no boom, you takeng. Keep your body in shape. Saib sablot. Toch, you op een manier. We zijn mensen, we zijn uniek. De ene is zo, de ander is zo. De ene is open, de ene is recht door zee, noem maar op. We zijn mensen en wij zijn unieke mensen. Ik ben uniek. Toch? Ik wil geen tweede dingen zijn of tweede hem of tweede die. Nee. Ik ben gewoon, daarom schrijf ik het duidelijk. Want lik voor sabi, zolang je nou een blakke man, je nou een koning. Zolang je nou een blakke uma, je nou een queen. Toch? Dat maakt me schrijven, koning Siebrano Pique, de eerste. En dat zomaar. Omdat mij vind misref uniek, lik van jong vind misref uniek. En zijn er me halapis aan. Kijk, soms doen we dingen in het leven. En we vergeten. Soms doen we ook alsof we zijn vergeten. Toch? En soms hebben we ook dingen gedaan die niemand weet. Soms doen bepaalde zaken in een Libi. Like familie zo, you dape, brief me, saibsa, moralo takoma. Sava le vrai, favanyang akukruborik batok. Toch? Dus soms we doen bepaalde zaken, sa, unusref ne staat erbij stil, taki, hey. No asma no saptak mi do asandizi. Maar wansma alfa saptak mi doing. En asma di saptak I doing na U SREFI. En if U SREF sabi dat on tak gado sap ook toe. En if gado sabi dat on taki an natuur vangen apis dat op ook toe. Mas mano sab ete. En brief me dat nou of de eerste straf die je bige koti. Mevrouw Koenders, dat is lekker. De eerste straf die je bige koti in Alibi is gewetenstraf. En gewetenstraf. Anotaki parketbus moest rijkong de agi want dagvaarding figwa krutu. Gewetenstraf de kel naf kooi niet selko wiki moest de maat dat ik maak je klaar in gwa krutu. Gewetenstraf heeft 1 maal 24 uur zitting. Dus zolang winspede, zolang I de bij zinnen I wiki, fosigo sribi I dat toilet je nyang je vrede wisa je doe. Gewetenstraf na in you ede eiroko na you is straf U SREFI. El hagi piga, zeipsa, hey, alsnog gecondoleerd hebben, mijn brada. Toch, gewetenstraf na een straf voor 24 uur lang aan jabi zitting. No as man of sabi sa idu, use this up sa idu, this man of sabi, ye straf is refer dat namoro ogriwa. En namoro takru wisi, amoro hebi wisi, seika wiswansma, na WISI JU SREFI. En ik heb een WISI JU SREFI waar je door krenten konta. Ik heb WISI JU SREFI door bepaalde uitspraken zei je mek na je mofo. Je mofo die zo tenyang. Bepaalde uitspraken die je meki. Ik kan vloek JU SREFI. Omdat if you vloek wan trawang en ano wroko tapa trawang. Dem saptaki eidraika oso baka. Eidraika yu baka. Mi give een simpel voorbeeld die manteng. Mi schrijving ano alles mal op lazy. Ik geef een simpel voorbeeld die maand, omdat ik zie dat ik een misgun is zwaar in de samenleving. En dat dit op elk gebied, dat dit op rokopressie, dat dit in de ziekpokuma wereld, dat dit in de sport gebeuren. Misref mek misgunba. Misref familie ja zo, suma sabi. Mina prof kapper. Mi respecti alla barber in Sranang. Maar de sabitak temi knap baka wan sturu mi danga mi ton duise. Dana kot man knap ja de sabi. Mi sabitaki mina in kappersak mi de. In kappersak mi de ba. Dus te wasma eteg yu taki sma wiseng. Of san dwing. San kan de insef no be verwachti. No bige la fuere. Nooit no bige lafu, nooit no bige prisiri. Mera, alles lekker. Nooit no lafu, nooit no prisiri. Omdat de bigi smaf mi ba wan singi. Te sani mitio. Sani le. Te sani no tuyo. Sani no de. Te sani mitio. Sani le. Sani no tuyo.
Sani no de toch? Mi fam ja zo san mit me ba. En voor die san mit me, dat mi sap ook toe, zijn de aan mit me, en mi sap ook toe samim do van no mit me moro. En mi ook toe kan giu a rai dati. Ja toch, mi kan giu a rai dati, maar mi na in kappersak mi be knapu. Alama sabator dati, alama sa den flora da pesabi, in kappersak mi be knapu. Mi doro atoso, next nero komoro, mi anu nero komoro, mi futu nero komoro, gonini WISI SREFI, no beuro komoro, alama sabatori, alama sa da flora da pe sabatori. Tok dat mek hem nooit moro mi knapu iwan kappersak pe. Boom furs ma we waf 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 nanga demo fo tak pike ka knepen. No. Koti wiri pot me in rolstoel. Is de me lees een stuk voor Damaru. Damaru schreef sabato dat voor me. Koti wiri pot me in rolstoel. Ta perna simidoro. Gado tangi. Want datra bedeja. Tentak datra na oso datra. Da. Is dat vast aandekbaar. 1000% woorden zijn gratis, maar hoe je ze gebruikt, kan je duur kosten ook. Toch? Midoro tejaso na para en gadotangi. Ja, Dorina Hasselbank, als je het niet weet, dan weet je het vandaag. Madja, hoe gaat het met je? Toch? Als je het niet weet, Dorina. Amoro bigi klantenkring voor mij in Flora, abede. Niet nu. Toch? Amoro bigi klanten krijgt me naar Flora. Maar dan lek in een kapperzak dat me fok op. Alasan no boom taki. En min aftak alasan ala juru. Maar te bepaalde san heeft sa dan volgens mij want tak de tori. Fukansi taki. Mi di mi behale aan. Albe deleki. Rolstoel lori dori mete. Rolstoel futu neroko. Anu neroko. Gongsrefi faluit. Dena asset dape today next dena man venir foto NRI scan omensan imi ede scan nada next noti nada toch na mi teka besluit gewoon dam karwan bigisma dape ons zuster mi kare kon mi te een faisha tori dat hij mi so tori mi tak die man komt foto en meki dise koma geen resultaat. Na vrouw Luko akartaf mi da vrouw tak wakti. Eetje pike mi tak ja. Hier en daar je na paramang mi tak ja mevrouw. Hier no baba. De uitslag sa me kies jaso. Dat want taki ina bigisma of yanga de bigisma da dege u dat robi mi tak nee. Hier en brada gogo sukwan fasina oso. Na so you see mi ko bel mi ma mi bel mi brada. Tak ei uko pur mi ja asset want in bereken fui mo podape da imus teken tak ye gwe. Mi anu neroko, mi futu neroko me tegu baga a gonsref dede. Famo teken fuk mo podape. Want sadema wan duno. De ma tegi mi taki. Asan sam sanga mi jaso. Alasan faluit. Futu anu faluit, gon faluit. Na le kwam beroerte, maar het was geen beroerte. En if mi de dape gewoon et draai nanging. Fa de man man fen no resultaat. Dana de man bo juk me imi baka. De man pot mik ba, de man bo juk mi de zuster sa sabatori ete 2014. Het was september 2014. Toch? Dat de zuster pot mi don da pek ba. Dat mi shit toe wit vrouw e koirikon. Toe wit zuster. Mi shit de pot da pe ai tak ja do poervocht uit mi baka. Want de man vind resultaat. Dam luko dam tak wakti. Yuna stagiaire. Da yoko oefent op mi. Asan is nogo doro. Want da outegi mi taki ja. Wo hara vocht pour uit die baka. Maar if wan san warisiko de wel. If wan san gomes. Ben je voor het leven verlamd. Mi tak luister na. Next negwa mishking. Ukalip mi lekso. Ruggeprik na. Mi tak ukalip mi net zo. Mi no wan do next. Ulip mi net zo. Mi wan gwa oso. De tak abuya po nummer zo kan bel mi tak ja u bel mi ma. De ma bel mi ma ka asset. Den kon teken gimi. Voor mi bekang moppen uit asset. Mi moppen uit asset 9:30 manting. 3:30 bakan na. Mi de tapa voetbalveld jaso. No. Anasem de atam mi yoko atamaraping. Mi moppen asset 9:30.
U konjaso Castrobe da libete de bekare shek. Castrobe da libete u konjaso panasisma bigi wam chiwang alaman kokna pangabija ko begi asowe lobistrum we domensani alama di dalibi sabete tamara feng misribija bakana oso se janami nesi janami kibri presi misribija de makon ano waka me waka de makon dikimi pour jabaka opomi wat mi ne waka arki baka mi waka futu neroko anu neroko not neroko matembe tak de sani dawe shileki aina andag na soku de ma opomi pour jaso mi nefo malon da Holland no of België pa de dape opomi pour uita osoja chago baka dape aso we begi o mensani baka dati mi opoknapo mi waka fu baka se uit ja binnen 24 uur mi waka fu baka se uit café se half 4 bakana mi de tapa voetbalveld e prebal dus da je shitaki sande ma te denomiti dat deno degiu daarom ik metaki amoro hogri wisi na sayu kanto nanga yu egi mofo. Dus tidena de te yune shimi vast in wan kapperzak. No kombar pike warm ben niet in een kapperzak. Me meke me ikba. Pike de no brief mi ele mi libi mi sap de feti sa me feti mi sap de tackle say take me mi sap van mi manoeuvre mi sap van mi beweeg. Daarom mi ab so men talent dus mi naf libi koti wiri wang. Met tak 12 taal mi erken voor. Dus mi naf koti wiri, mi sap tak tongse voor taal man. No de na kondre, dat me hosel tapa gebied dati. Dat mi ne geen wisi nanga sot de sanati. Maar mi go een voorbeeld die de man ting en mi wan me ko begrijpen voorbeeld omdat mo go chinso moro dipi in ato disi. Mi go een voorbeeld die man ting. Wan kapper e denki taki bon snel au denki taki na wan kapper doe wan sani en de kwakzalver sa wabi sa we kar bonu man de meeste de na kwakzalver sa de kwakzalver sa wabi sa de kar bonu man de goede niet nagesproken. Die zijn ook gauw geneigd te zeggen naar je collega, of naar in osso, of naar je egissa. De man dat meestal praat die boem voorberen, omdat die de man solis de naba sabi wan brief mi julek aiman lukuma yuno kasap alasani. Adisi ik sap fetanga, yorka dis sap fetanga, bakro dis sap streka, winti dis sap, ma wanomo e wandu alasani. Dat trouwens refi wan specialist in alasani. Alama apon specialist. Maar rokono wan prati. Wala mala wan mek alanyang. Mek asane bruya. Anaf de taki. Julek kapper. Dank je, dat weet je toch, Fanny. Toch? Anaf de taki. Omdat je deed wan kapperzak. Dan wan kapper. Nanga saye roko in a kapperzak. Doe je wan sani. Anaf de so taki. Yuna pokuman. Dan een Pokémon doe je wan sani. En af de tak je een scout toe, dan een scout brada of sa doe je wan sani. No. Jullie vergeven niet. Dape a wisi e bigeng. Une vergeef. Mi familia zo me libi vrij. Toch? Ik hou ook van je Fanny, je weet het toch? Ik kon er nog sabi dat de dofu de breni. Toch? Wat dat ding is, vergo alle school. Te you denki taki na asma sa anga sa ye dwa srefro ko dwa sani. Brib mi something ina dunguru na sosan euroko. Ja, ina dunguru na sosan euroko. Altijd e wan gi wan trabeeld, e wan mek ishi wan verkeerds mama brib mi. Soms na is ref, wisi is refi. Soms na you do you srefi, maar je hebt het niet eens door, weet je waarom? Lek van teguba. Kudak mo gia voorbeeld voor een kapper. Amana kapper, amai mek boom voor money in een kapperzak. Toch, amai mek boom voor money in een kapperzak, maar amana vervoer. Dus ama bij vaste taxi zei Korea man. Sabi toch, en op de duur te een vaste taxi af en toe dan kan dit today want mezelf de rij taxi voeren. Me altijd allemaal sap me minolop bus of taxi of me egi wagi. Minolop bus. En dat biggie thing man minolop bus. Toch?
Altijd dat een vaste taxi. Maar je vergeet dat jullie kapper zijn make money alla day. Sa e denki dat je want de kapper in een kapper zako doe je wansani. Dat je go mitanga een taxi maar say rei vaak. Dat je vertera maar alla day. Ay boys, I make money. Tide me make for do song. Ay tide me make it. Tu barki dala me kis tide te prop. Je vertera maar je heer tori. Maar dan gewoon ineens. Toch gewoon ineens jullie kapper. You make one money pay by you egi wagino. Dat hij bij you egi wagino. They forget dat je a taxi man sabe rei you. You up one pay man dat pef go pay. Toch? Maar omdat amano piki you next you by you wagino. Dus je ne rei a taxi dat moro. Dus amai bari. Brief me you up one feanti dat pe say no sabi. Daarom te we do bepaalde san niet toch. Te we do bepaalde san in a libija. Ano altijd na smai wisi, zo lees na je wisi srefi, omdat we vergeten toch. Dus daarom ik die wina libisma, te we vergeten toch. Dat vergeef, is op zijn vergeef. Des massa uno sap niet eens etetak de duan san nanga uno na mit ano mitu, zo lees wa mai proberi. Dane miti. Wama nanga say de bung e proberi gewoon, maar voor alleen die asan no mitei, a doel no bereik. Amai tande bunangay ma inama ati amai tegen you ba you no sabi. Sonte mai probeer you ma prefa mitanga you e mitanga smaf deng. At dona fa you elibi fa you echa you srefi omdat die brief me amoro tranga obiadide tegen wisi na doanga leti. A moment sa je probeer dusan nanga leti tok brief me dat ikanga wisot kwak salferiwani. Not neem it me, want fam ja de probeer me om lazy a walis da lukt ding in a kapperzak. Dat na enigste lees zal lukt de in a kapperzak, de man pot me plat, voeto neroko, anu neroko, next neroko. Toch? Dus dat me tek leri uiting. Maar dat te you op one man sakande, kutak so lees janga wa mai teken. Toch? En voor you goodwill gewoon hè. Of kan de aan min afteka voorbeeld naar you. Luku ikalibi nanga alamang. Ikan debung nanga alamang. Mij maar vertrouw alamang. Want mi familie zo. Mine vertrouw alamang. Omdat mine wan alamang vertrouw me is op zijnde. Mi wan tande gewoon misrefi. Mine wan alamang vertrouw me is op zijnde. Zo lees misref ne vertrouw misrefi. Dat mine vertrouw misrefi zijnde mi wan ser misrefi. Gi wan mang tak im vertrouw mi blind. Pe misref soms mine vertrouw misrefi. Want met ik bepaalde besluit, sa ik ko in mijn nadeel en ik ko in voordeel voor trasma. Dat is wat mijn vertrouwen. Omdat in mijn vertrouwen asma, mek je bief leer vergeef. Omdat te je vergeef, dat de blunders sa je meki sa je vergeti. De fout sa je meki san kost wan trouwan kan de eroko, e libi, e relatie winsang, sa je no abendor, omdat nooit ano tegen je. Te you begin vergeef desma di do you sani sa you no sabi. Da automatisch desma sa you do de wan sani. Sa nooit you actie vergevenis. Automatisch denk of vergeef you ook toe. Waardoor a groep pe you moest focus go bijna. Et trouwa onzichtbare groep pe you sitaki. Dat if you vergeef alla de vijantiv you. Alla de vijantiv you vergeef you. Unaf de bomoro. Dat suma e rest ete fu do you wan sani. Dan is refi toch. Maar hier die we begi vergevenis, maar unus reef nee vergeef. Tesane met bepaalde man in een bartje poti nooit. Met dat ne bartje poti tesane met bepaalde man. Wansan a trigger me wel. Die man die me lezen me zie Damaru schrijven sani. Ik had het al zien aankomen. Dit had ik al lang zien aankomen. Omdat wins wij draaien kon voor alle de young boy onder mijn generatie. Dat aan niveau sa Damaru behal internationaal. Boom voor artiest in Sranang. Trouwens dedegwek basrefi. Toch de nogal aan niveau sa Damaru bereik. We hebben over aan niveau paman deno. Aan niveau sa Damaru a top sa Damaru go bereik. Omdat de top behalen is nog niks. De top behalen en de top behouden, zichzelf behouden op de top. Dat is niet sani. Dat ben ik duidelijk. A top, a hoogtepunt, de hoogtepunten is dat Damaru bereikt in Elibi. Om mensen naar artiest no doring, om mensen naar artiest one doring, om mensen naar artiest het dreef doring.
Maar ano leuk, omdat die, als hij go wang naar je talent. Als hij go ook toe naar faye cha je srefi. In een Libische, in het dagelijks leven. Faye cha je srefi. Want dat want aki na de fans voor jou wang, moest si bon voor jou. Want na je poko bon, dus je fans wang moest lopen voor waka. Na het dagelijks leven om je heen. Hoe ga je om met je vrienden? Hoe ga je om met je familie? Hoe ga je om met je gezin? Hoe ga je om met je kinderen? Hoe ga je om met de mensen die er voor je klaarstaan? Toch, alle de chimtjes aan het epre en de sand die ik krakte jou. Toch, sasma is voor jou naar Facebook. Nou wens. Dat is de foto's die je post op Facebook. Nou wens. De verhalen zijn je pot op Facebook. Nou winst. A true you. Na dat. A true you. Na emoshare wakabong. Omdat die zo lees we. Want dusani gisma ai. Bon forsma e dusan gisma ai. Trouwens die de neta babroko wa oso tamara mate adawa internet te praat pakket. Met je een voorbeeld. Die de neta babroko was ma oso tamara mate adawa internet te praat pakket. Dat want taki die praat de pakket. A film en visie. Maar die hebben go fufuru brokeres maar also dat aan een film, nou een simpel voorbeeld megi. Dat ondanks amandua ogri, amandraien kom maten controle aan boom. Je volgt me, maar boom voor funu, jullie zijn bang om de fouten die je zelf maakt. Je wilt die fouten niet eens aankijken. Je wilt niet eens, dus je wilt ze niet eens accepteren. If you not accepteer de fout sa you make in a libi, ote je corrigeer ding. Dus als je dat maar om je lezen, bon volgens mij is je grap, bon volgens mij is je kick, omdat tackle no te kwete. Tackle no te kwete, maar misschien ook tot op social media, pe bon volgens mij een meka fout. Ik begin koppel, sani. Ik weet niet waarom jullie zo snel zijn in vooroordelen. We creëren wat je hebt, Trasani. We creëren wat je hebt, Trasani, naar een vooroordeling voor nu. Ik zeg je, amor tof, wisi, na te je nee vergeef. Als je niet vergeeft, ga je op den duur vergeten wat jij hebt gedaan. Want je zit maar op te stapelen wat men jou heeft gedaan. Dit doe me dat, dat doe me dat, dit doe me dat. Doros mij doe you en vergeet sa you dus maar. You en vergeet dat je doe as maar wasan is dan nooit op het tori na maar tangan no wa misap tak me tangas mana strati es des refi mi brada Rocky Marciano Fiari. Mi go na face for Rocky Marciano Fiari da minogo. Dam no dina kondre of me don't tap me baka. Tok da Rocky Fiari da me go is de. Da mi shi want to dames sa altijd ube de bunanga usrefi, altijd ubaru usrefi ma laatst die want tras ma bedeen one life. Da mi shi den fa de kos mi da pe de saka mi da pe dam tak na de saf mi je toko mi so da pe yong. Da sa mi do den sa mi no sabi. Tok sa mi do den sa mi no sabi. Dan mino sami doen om met dat boy. Kan de een als verder bederen. Sap samim doe. Mim vergeef ding. En dan mi vergeef ding. Maar deno sap tak mi vergeef ding. Waardoor als strafu. Moro heb ik ding. Want de chimie is de wan. Je zit tak de wan tak odi. De wan ko takang ami. Maar a doti. A wikat. A so don trots. Dat de tapu. No wan de no wan saka de se vif ko takang ami. Dat me lukken den zo. En door lukken live. Alla de live me de volg. Baka. Ik heb jullie allemaal vergeven. If me begin goes dong. Go noteer. Om eens maar doen sani. Oteng no kisteng. Fu corrigeer de san di midusma. Disma no sabete. Toch? Si misschien brada me jawan koi na live. Toch? Wa lukusas madunu. Ote wo lukusa wedusma. Dus zo je ziet dat je wel libisma. A wij doet die dat, wij doet tamara. Dus met andere woorden, enigste passief koru de leid is. Na vergeef us refier. If we no man vergeef us refi, dat breekt niet. Douka libeng. Ja toch? Zolang we no vergeef us refi, na zo wat dan fight us ref godoro. Om het op den duur, uno sa pongo. Say sami brada, fafio. Lapap. Mooi programma met Pologie. Tegen respect. Ay, mooi tori. Me arki. Era? Ja toch? Doe is Dus, na mi ego puur. Doe je tori. Mo pata. You want potis refi boy, me Pologie, me arki. Oké. Daar bij arki, daar kon dadelijk even wani. Zet. Lobby. Toch? Dus dat, mi wa mek duidelijk. Tak ina Libya, wala mala na libisma.
Breed me no one funu no kagron tapu fude perfect. If you be perfect, breed me in a belly bimoro. Uno merk op suma perfect, no? Afufuur man ta dede. Sade bari. Abede wan boos ma. A cheer man takba. Ta dede. Sade bari. Abede wan boos ma na te dede of you nog geboren ete. Dan pas you for perfect. Maar moment sa you kaga de grond tapu. You kon fuko make foto. You kon fuko leer libi na nga trawang. You kagron tapu fu leer uit de foto die make. You kon grow. Want duidelijk signaal gado egiu taki yuna groim gro omdat tegenboren je geborenlijk wan Siri. Maar dan gewoon in wat ten je ziet door de jaren heen je gro. Nooit misschien was maar geboren zo. Wat jaren de zo. Dat 60 jaar dat komt zo. No. Nou een duidelijk signaal voor she. Een voorbeeld voor alibi. Als Siri sa je prani. Am gro. Apchi dagu sa geboren. Ey gro. Jullie libis mij geboren baby. Je kroipie. Je wakka. Je long. Je gro. Dus in alibi wala mala konf make foto en fire grow. Je gaat groeien wanneer je je fouten kan inzien. Je gaat groeien, je grow te je op sakafasi. Je grow chim somoro snel. Je grow te je man de eerlijk na je srefi tak asandi mi doja eigenlijk no boom. Wisi man sap tak mi doen komino doen moro da je grow. Maar if you denk taki je grow fu harwan trawan saka, they no grow. Dat je oppo even gwa lok toe. Men berikan omoro hei oppo gwa lok toe. Te fadong aslake moro hebi. Dus wisi de. Doe de takru de. Maar na dat uwani toch. Na dat nasa uwani want meshi. Wans mij las wan telefoon. Hij schreef op Facebook. Minoma ven mi telefoon er. Mi dat ook wa Haitian. Haitian da Facebook toe. Hij is doluku. Eerste klant. Atrawa wasan sanang ya, mimira to gwa Haitian. Haitians dong. Haitian tak YouTube. Tangalas her Facebook ada di wa asan ko trawa modo mo gwa Haitian, mo gwa Haitian, mo gwa Haitian, mo gwa Haitian. Haitians don da pe wakti. Sayet tak uit you mofo. A cosmos eteki. Rambo. Yapa. Tok ala sayet tak uit you mofo. A cosmos eteki. Opoti de manting. They bar wan dansi de dineti toch. They proberen even wan dansi de dineti. They bar tak ti de dati. If wan man look me verkeerd met juking. Ti de if wan man look me verkeerd ti di na dansi of wan man trap me met juking zeker ti de. Ik knap ves wan spiegel if kisa firi dat ik kata also. If you waka baka firi. They take one nefi they put in a seibere they go na dansi. Eerste man sa trap you ye juking of enge juk you. Na say tak na ngay mofo. Didibri ne taki. Didibri ne taki. Didibri na you awan yere sana you messi te ye begi gado. Na say wan do na dat je begi dat je puro et you mofo. Na precies ook to te wan de wan rokoman voor dibri. Na you taki. Ay mi wan tir wan sma ya. Ay tine dat die be. Ay arki. Dat zolang een arki, want bepaalde uitspraken je niet doet zomaar. Als je ook gaat met je, bepaalde uitspraken doe je niet zomaar. Na uit atibron, je doet bepaalde uitspraken. En te doet uit atibron een uitspraak. Amas dole kai seja, devil, chance dole kai seja, minotak di dibri, want kan dan ane yerembong. Chance dole kai, mensen op politiek theorie. Temitak dibri, dan me bedoel chan. Temitak chan, dan me bedoel dibri. At moment sa use don jij make a plan dat you want to agree. Chance dole kai sei. You want cheer once ma, dat chance tak mi fen waro komanda pe. En da amau competi. En taman competi, amano sorgu gi arrest in you. Amano sorgu dat you go in omgeving fusma sa okoru you of bar you. Da mo begeleid you want you troro komang, amau bigen chego langa langa na bore de nefofi. Da je kon na bore de nefofi, da je te amadak ayo ma weer mi de da atrowan tukrub na turo komand dibri fenikba. Da de tuma di sisap de nobel no watra nefo so barikba. Dobel wan tramoro sike de wan tak rip amat refi na roko man na say tak na ngay mo fo
na je wens eko in vervulling. Want je wens, je moest brokken met je wens. Dat zo ook toeteet dat je hal wan diploma. Je begi gado tak ai, stami bij, me wahala diploma. En je briep me a diploma dat je if je roko met je vening. Na precies hetzelfde te je etak wan sansa, je wan do di no boom. Waman dape e power utak. Ai oi dat je wan do, oi wan chiro as manos pan kogwe. Kogwe, wan chiro man, kogwe, mo chego chiro man. You mofo. Estrafio, you mofo, elusio. En zijn die met mofo estrafio, bepaalde sani, zij sa merbi, bepaalde sani je tak na mofo, maar je vergeet die. En dat na je strafu, a eerste strafu voor jou, na te tak wan san na mofo dat je vergeet die. Want soms is dong en dat je onderschat aan sani. Suma mi, if mi pot mi voet aan mongo, baka wan links met dede. Omdat janga tu mongo man kistrobi. Mongo Srefi, no doe je niks. Maar gewoon je begint op deze mijn pot mijn voet aan mongo baka met dede. Wansan draai, zei Sabel voor, zetje. Toch wansan draai. Toevallig, ano you moest go do wansani. Wans massa, you fin, tak you moest doen wan bong, want as maar dat libi altijd boenangay, altijd as maar dat jep you, altijd as maar dat declaar you, dat maar dat weet je wat, ik moet dringend naar mongo gaan boy. Dat tak boy me, ik wil no anga mungo ere man, omdat na you ere mek mo rego ere, brief me. Yo rego mungo. Asma di yo rei chago, no yere say betak over mungo, ma mungo yeri, a cosmos yere, a kibri wansane wakti dape want you fluk, tak you ne kono boda ba te wansan mitya mungo. Te wansan mitya mungo da ba hey. De pot sangi ma pasi, de pot disi grip, not do you. Na you nyamofo. Amofo disi se taksani, amofo disi yung lukbang amofo disi na enge lusi, enge tayu, enge sroto yu, enge gimankeri. Amasa kan dalayu. De maleru ne beste mati. No, ano true. You mofo gimankeri. Want you ka ap wan beste mati, ma if ano sap you tori fa out dalayu. Huh? Luko solis, wan mang to. Mo sorry fa san tof. Wan man, a apwan vrouw, ine oso, a loba vrouw. Awa meki chinanga a vrouw dati. Awa lei e herlibi langa awa denanga uma dati. Ala moi saning grondtapu awa mek mei nanga vrouw dati. Tok? Ja. Tok? Ala de sanati awa mek mei nanga vrouw dati. Maar, a man no e vertrouw. A vrouw dat en tori en die beretori. A man e vertrouw a vrouw en die beretori. Sabanga swame take die beretori. As schatje sama mit na supermarket. Of as schatje sama mit dama bego uit. As schatje sama mit kan het op social media. Na schatje dat die aan mij vertrouw. Fugen tori. Want so boom a de safe. Una bendor na afot na you mofo ogi. Ano next more me wa sorry of fare mo fe chego. Want loko. If it sani minet do ala van me wan leki wan sani ik begrijp me. Soms. Is dat tak lek van je ja lek uma. Of lek van je dape lek man. Maar meeste gevallen na uma. Bon voor sana man. E sheng fu takwan bepaalde diberetori fu eng sana en sheng. Nanga e egi uma sa ap in oso. Omdat e denki tak boy. Tide tamara. Uno demoro. Afro so gim mankeri nanga ting if medisi. E mim takatorange of minom takatorange. Tok. Bon voor man sa you see e op een relatie buiten. Dat no want tak in e borbunging. Dat no want tak you ne was en crossi bung. Dat no want tak you ne sex en optei. Dat no want tak in e luku de chimbung. Maar bon voor sani op een tere. Omdat in de meeste gevallen arki bung mine tak you moest doen. Maar na me wan sorry fatore chatori. Soms is dat taki uit schande. Soms uit wantrouw. Ik kan zeggen van mas, toch? Wanneer gaat het? Soms uit wantrouwen dat je wan apon trasma is op om een nef of me. Na de man buiten relatie. Je hoort op binnen relatie in stand. Je ask me va. Chef van mas, vraag me hoe dan. Mitaki. Ama abe vrouw nang ap ching.
in osso. Maar een buitenrelatie van man, je hoort een man gezinsleven in stand. Vraag me hoe. Of misschien weet jij hoe. En mi sap tako de wan raigi bon voor funu. En bon voor funu, no sap sami e bedoel. Maar, so fika sap sami e bedoel. Da, mi osukuf bless you like fame bless Miss Refi. Tok, na wan tori na obrendo, hoe dan? Bakatu mini, vertel, abong. Nos manabi. Oké, mitaki, wan buitenrelatie. Je hoort, wie is aan de financieel? Je hoort dadelijk, wan buitenrelatie. Je hoort wan gezin. Sleven in stand. Kwaar kabada via zo. Dat ga ik door zo. Laat me even lezen. De man takin op denk dat je WhatsApp san is. Mij sapsan toe. Ik ben een relatie normaal met amang 4 en 7. Srefi 1 geheel. Maar een buitenrelatie heeft veel aan. Ik ben een wang missie. Dat amang 4 en Srefi wang geheel. Zo bedoel je. Not bad. Maar mensen. Eén ding doe ik nooit. Scheldingen komen. Buiten met de wijs. Oké. Toch? Luister goed. Mitaki. En soms. In de meeste gevallen. Want buitenrelatie. Want mensen op een buitenrelatie. Je hoort. Een gezinsleven in staan. Dat zei ik daarnet. Ik herhaal het. En jij vraagt hoe. Ik ben iemand, ik ben een realist. Ik ren nooit voor de waarheid. Daarom leef ik gemakkelijk. Mine longi de waarheid, omdat de waarheid na in dat wil libi. Mine dreng of mi no one lay one libi. Omdat tante vind asan dat boom in een relatie. Omdat mine vind asan dat no boom in een relatie. Omdat Yusa vind asan is no boom in een relatie. Daarom mek in je relatie aan mag boom toe. Nee. In wamang e bos e we fine fa. Soms je op een relatie. Akan de Stranang, akan de Ja, akan de België. Wie spede, kutaki abi relatie. Papa, vrouw, kinderen. Maar lek van tegi basanet. Ano ala umasma. Kies a kans. Fugo teki a street university. Donc, ano ala umasma. Kies a ruimte. Fu go leersap alibi. Fos amit nanga amang fu elibi. Dus ano ala umasma kies bepaalde san mee. Is ap so umasma te de ap so manning remati de ap een voorsprong. Akan de in de nadeel, akan de in de voordeel. Want kan de sa de manning remati feng edu e man Srefi ne du, maar akan de in de nadeel en voordeel. Kodre! Ja, rustig. Ja man. Met een kopje live even ja. Oké. Ja. Want dat. Dat beginnen voor Edu. Koepie aan mijn vie. Toch? Kom je lekker fini uit. Lek van teki ba. Zo'n ding you na je uma usdom. En na eng you wan seti libi mo. Gien baka you wan seta libi na nge iwan make it chinang eng. Iwan na eng iwan chara he libi waka maar wan sande. Of bepaalde moment ede. Pe ano afro dati na asma na nga sa iwan tako ang bepaalde tori. Op moment ede pe afro noma los a probleem dat op. Op moment ede wan firi e kompensi tak no dis na mi mopai ta oso. Kutak ika oso da was wan don sani afro e weri ede. Bijna next aan don sani. Maar ik wan voorbeeld fika begrijpen morgen snel. Kutaki afro e denki tingi. Bijna lapjes aan zij doe ik denk ik dingen op het kanina verleden bij me kwam blunder en is op tak sani gersani dus tangano zolang aan san gersan dati of aan san sa abeyere zolang aan san gersan dati e weri de nanga tori dati da e dige spami ede en bon voerman de sanolop nak umasman bon voerman de sanolop kobrek kobrek bon voerman de sanolop bat discussieer hard dakke hard takke nanga vrouw samay do ama ik mo paita oso a waf de man ik mo paita oso I go na wan to matifeng. De matifeng is upside down. De mensen chillen. Amas don dat fe. Amas don rustig. Ame fijne lafti. De man de gewoon rustig. Ama de bro.
No man op next atori no los op. Tamanga oso dalag baka asem spider dete. Wan kanama ko tek spider tapak ina crew. Maar wan tramang, met mi okade man dat kon man. Wan kon man, ap vooraan nadelen, ama ap wan buiten schatje, pe ama saptak boy, tama edes pang ekte. Ama vrouw boom, ama brief me, ama vrouw, ama tahori. Toch? Maar a vrouw creëer wan moment, pe ama taki boy, zei ik eens, in een stand sami kan doen onder naf, mopo uit ta oso, no so na bruya. Damo, mopo uit ta oso. Maar wan kon man, tama go na a buitenrelatie ving. Amane go bespreek oso zeer. Dat nou een kon man. Tama go na een buitenrelatie. Deze relatie e broko en na buitenrelatie broko ga gezinsrelatie. Dat taki amang go tak in oso tori na a buitendame. Sa wel bede klaargiing te ababe no to of tabe wan taken tori. O tama be moni. Amai libi gelukkig. Maar wasan man kiri na je tapa olo. A moment sa you know kon man take wat doro say you ne bespreek a probleem voor in oso of you ne kon man ne bespreek een vrouw tori na een buitenrelatie want het is oneerlijk. A vrouw no sabeng. A vrouw no sabeng a buitenrelatie op een voorsprong ba tap you uma in oso zijnde asabi tak you apa uma if you eerlijk. En op moment sa sap taki apa uma da je verteren san voor a vrouw den beriken tak da je bige swaki you in oso en dat ano wan kon man. Want te afro die si wan broko in oso da alasan say beteging dat dat euro ko daarom mek akan say de tak so lazy a buitenrelatie e broko. Dus so umas mas ego rigeri na nga buitenvrouw. Na verstau nabi. If a man view no go gi a buitenrelatie ving a gelegenheid of a ruimte of a firi leki a de all that of a de moro betre moro in say. Breed me hoor to relatie 15 jaar lang en nooit wan smij sabi, nooit wan jugu, nooit wan kroet, nooit no wan ers. Omdat zo lees net op de juiste moment, soms net op de juiste moment sa a probleem dena oso. En u wan bespreek wan sani, in een bespreking na oso. Omdat oso say ap a heer puzzel ba en nang ap chipis disi oso say be ap i heer krakti in anu. Dorosei no up next no een puzzel. Maar Dorosei op chipis dat hij wel mee denkt wat oplossing kan doen. En dat kan make you puzzel compleet. Het zijn zaken die misschien een beetje pijnlijk lijken. Maar een fout zou wat oma en ik nou. Nataki, you want prijs toe. Maar you want een school toe. A enigste organisatie sa e breedte of sa e vierfeest te wa onderzoek rondaf na skotu justitie. Julek uma. You want go onderzoek nomo sama edu. Pay hore op. Zij doe. Je doeleki te you fen a resultaat. Je breedte na. Dus je denkt aan man tingi, je jere omen sani, je alles wat sani, maar je wan kon erachter, te je kon erachter sa epsa werkelijk. Ben je blij? De begin luko ome energie, want in een noa last voor noa umans mastrati, janga de pchenya op tijd, je doe is aan op tijd, amai gia respecti, communicatie de, janga mai sribi wiki ala day, ala neti, maar dan nog you want go onderzoek samai do strati. Dat want taki you know a af buriki. Dat tape af outego. So ook to de man je want onderzoek constant sa afro edu. A ting na energie sa you elasi fu go onderzoek sa afro edu. A ting na energie dat you bekan gebruik fu mek a lobby fu nu kom chi somoro tranga. Toch? Dan heb je somoro tranga. Maar you nomo, you want praise go to, you want go onderzoek. Te onderzoek rondaf. Je kost dan, hij werkelijk, hij loopt uit. Tegen me sana winnie die vinden, jullie oma of jullie man. If je tegen me sana winnie, dus janga man de, janga vrouw de, je want go. Je sluip ook mopo rok of go pip lukus aan vrouw doe. Hier was dan je go pip zei doe. Amang, je pip, je luku, je go zo. Te resultaat kom. Dat zijn geen van jullie blij. Geen van jullie zijn blij. Dat had je toch liever je kostbare tijd besteed
in een relatie zijn hebben inzien, want soms na een buitenrelatie je hoort at this instant. Het kan moreel zijn, het kan psychisch zijn, het kan zijn financieel, het noem maar op. Boom voor model de pe een buitenrelatie je hoort in onze relatie in stand. Als een go na een respect is dat de gepaard na asandati. Daarom ik teme tego na luku bijvoorbeeld julek maningre. Pana seit sa pana. Ayanga obrendo de na tori wakti as fitu no sot mat ding. Utemi sot mat ding wanda bo vera sudat julu. Obrendo la wa night na. Trouwens tanga tamara na laatste day voor payere mensen. De massa zaptak de moest schrijven de in. Gia toernooi voor 26 december. Tamara na laatste day pay. Misef no payete. Toch? Mogi een simpel voorbeeld. Wan man, wan vrouw. Tak meestal bepaalde sani hebif mo pa imo dus i kouro. Wel u mag sabihin met drink meestal ni luko dalak ba ane drungo me me ka drink for 5 batra one day ane drungo me tukabiri en nak mitrowe. One shot cognac e klaar mi maar disina for 5 batra nooit e klaar mi. Ik geef een simpel voorbeeld. Een man naar een vrouw of een vrouw naar een man. De omeyari, de struggle, oppo saka, de gro. Dat if tide na dei, dan een boewinti waiga man dati. Dat een vrouw na sama libi 10 jaar lang, 15 jaar lang struggle om een stande mamiti. Dat die 15 jaar nou aman denk doro dat aman wan boewinti waiga man. Dat ineens zo tide aman wan Beyoncé toch, want dan moet best nog. Pama bereik Toyota, dat na pota vrouw waroko, pota skoro. Go uit, doe aan sana de maar no, ama money doro voor bij Benz no. Ama bij BMW, ama bij omens bigi ten sani. En ineens de afro ne fit moro in a Benz. Afro fit in een Toyota. Toch, afro ne fit in a Benz, ama wakana na Beyoncé type, Rihanna type, toch wel maar saptak dat na de tigri. Dat serefina so goed do mij luku. Na goed do ma olo yogo teki. Toch? Maar dan nou ineens baka 15 jaar die u boek succes. Afro powery. A powery van een powery. A moment sa bete tape. Nou een power give. Toch? Dat ineens nou die boek succes. Dan nou. Event tak. Afro kon fatu. Of afro kon granit chinso. Of dan asma kon krakeri nou. Of dan disi dan dati. They go on one young brand new sani. Dat je liba vrouw na nga say struggle ala de yari. Dat je gaat tegen een mooi span aan meestal dat we gaan tegen young blood talk span maar ik tak zegel a zegel dat kan de jesi zegel maar alla trase on zegel ba want you ana eerste man zo goed dat want om mijn man be focus ba heeft de you na vrouw dat die om een jaar lang u struggle dan no ayuru doro wan buinti waigi you dat you ko abem chinso moro betre. Dat het Toyota in zijn vrouw bereino bumoro. Want nou je bij Benz nou en a Benz na trasoro godamas bele boefkos doe na Benz dat die. Dat kan de 2 jaar i draai godoro. Je lieve vrouw aan zijn vrouw troi ex nou. Anga de pching a troi ex want je draai nou. Jong meid, mooi meid, Beyoncé den wagi je draai nou. 2 jaar ego, 3 jaar ego, 4 jaar ego. Dat if a 5e jaar want tackle met you. Dat je contact 0. Mensen, hier dat tori boom. Maar sorry voor ons aan mij denken. 15 jaar mo je 1 minuut. 15 jaar aan mijn libi na een vrouw of een vrouw libi na een man. Dan no ayuru doro. Die succes komt. Een vrouw vindt succes. Ago te kwantraman.
of een man vindt succes, agote kwatra vrouw. Baka 3 voor 5 jaar, asano gomoro, ineens, ako fadon baka. Tegen me, suma ekisa skro. Ik mis me gewoon voor die idee. Op Grimoro, Marcel Hoesburg. Voor mij, unne sabaroko saye abi TD wa life. Suma you denki o kisa schuld voor afval voor amandati. Isap sa a vrouw o tega man a nyumeit, minutaka vrouw. Isap sa nyumeit o tega man. Obige tegen Maya, zijn ex is met ons bezig, zijn ex gunt ons die relatie niet, zijn ex dit, zijn ex dat, zijn ex dat, zij zeggen die leone voor. Zijn ex dit, dat is ex guapo noemen, dat is ex is in kon. No, wat ex no do next, nanga you. You wish you srefi. As mananga sa you struggle, fudoro pay de no de, ineens no bumoro, dan no one trawan buno, dat samsa. Karmanek, ana schreef deze wiri vada wat pori. Dus te later je vadon lekwan blok. Dat je bartak na ex ewisunu, ana ex ewisunu na you wish you srefi. Sai sajogo, na you wish you srefi na so karma de. Karma is komen kloppen aan je deur tak fawaka, was je me vergeten? Dai no lukbung, im lukubung tak de meeste gevallen, de meeste umasma. Sa wamang lip tap zo'n manieri, tap zo'n fasie. Het zijn de meest succesvolle vrouwen. Het maakt ze zo hard, hè. Kijk, soms, of niet soms, in de meeste gevallen, kan een man de smile in het gezicht van een vrouw voor het leven afpakken. Ze wilt wel smilen met de eerstvolgende man die ze gaat tegenkomen. Maar ze kan niet, omdat maar 1 persoon de smile heeft afgepakt voor het leven. Kutiri zei ze. Maar je hebt veel begrepen meer, want na leer we leer voedsel toch. Mina familie dus, wan maningre kan puru. Ja toch. Dio sei dok pokumang flora kapper ex une kota flora moro. Toch? Arkibon samitaki so lees. Toch? Omdat bon forus ma emeka fout dati. Anos mai wisu nu na we wisu srefi. Omdat we vergiti en brief me man zowel uma a tackle dis eteki. Omdat we denken moment dat voor unu wang. A cosmos is je toch? Net sametegi net a cosmos wisi. Na dat dekar wisi ano sasma do you. Wisi na sa you do you srefi wat smakan probeer do you sani. If je libi kring en isap tak je do santa polet fasi de kanga wi sot pak salver de wani. Not ne roko. A moment sa wisi roko komit you. Na a fout de na you no korku you gogolo. En you gogolo you kan korku tu fasi. You kan libi off kring. Of you can set your skin. Dus te bepaalde san epsa. Mi nooit ne bar chepoti gemakkelijk. Mi loop onderzoek fossi. Dus te bar wisi, this wish me, that wish me, that wish me. Begin luku fossi if ano you wish you srefi. Omdat fouja so wala malay du sarangasma. This mano sabete. Wala malay dus mahatsani sa kondre no sabete ma you sabik ba natuur sabi dus te sane mit you fu ditras mano sab de sandi you do adungru met tide de abiche potigi tak bigado san meeting no the sandi you do di uno sabi faf de sand that kon your life confess de soliste bepaalde zijn emitisme, mine bartje mot chepoti so maar zij zijn Murphy na you me wakte ter Murphy koffie. Toch bon voor san zij mit unu in a libija so na unu schreef creëer ding na unu schreef kweki ding. Te you see hier wiki mate gewoon ineens you was strati you kiss one blessing. Say body I God bless me and this na ala de bon sam do sa smano be sabi en samino me grota pu sabi na dat je body toch? Dus gewoon te ongeluk wakamiti mi God bless me.
Dis dan de boons aan bedoel, want nooit meer make ik bari, me do omen boons, man be sabi we no, God bless me, gratangi gado, man a fawa kate wan tackle take you, saying that you fail tak na sma do you, if you sa boom boom tak in aflede, you do san is as man sap ook toe. You do omen san sa sma no sabi ook toe, tenanga David na you wan sabi, you nanga gado grond tapu wan sabi, dus te tackle take you. Nooit no acties revi, waarom ik? Broer Michael, hoe gaat het? Nooit no acties revi, zijn de me. Nooit no acties revi, zijn de me. Alasani, die e konta biu passi, na you. Zijn de you. Nooit no acties revi, vraag dat zijn de me. Alasani de konta biu passi na you. Het is voor jou bestemd. Familie zo. Om eens mij go live e kost me toch. Om eens maar nee begrijp me afetis aan mijn fetit ook. Om eens maar ik kost me zomaar ik die molle fout beschuldigen. Misa go acties zijn de na midden ga vast beschuldigen. Nee. Na mi kise gi arupendisi mi kise de tataki mi saba fesi taki small kosi smano de eens small one broko you and the smarat meestal o de dicht bij you. En dat de you familie maar akan de wan sma die gers you. Dus mi de erop voorbereid omdat na aroko sa mi kisif do. En dat aan of praat money you. Dat make me no up voor fan. Dat aan of praat money you. Dat aan of praat go to you. Dat aan of giwagi. Dat aan of setroko you. Dat na fe kan praat chinso praxeri na you. We gatori me leer voor you. Je leer voor me. Dat na mi roko niks anders. Min after you directeur you DNA let noem maar op. No. Mi na san over het dagelijks leven mi e bespreek en mi no abi sma sa mi e bescherm in mijn speech. Omdat if in mijn speech mi kan bespreek misrevi de fout die mi meki, dan sumana yufu bescherm de dief die misabi. Dus te weten kasani una be over een specifiek persoon, maar boom voor wisi in grondtapo voor namko in sranam. En os smei wisuno na we wisu srefi. Utekef mi lek fay bo teke van trauma want brief me want dokter anders no ko tege asandisi want ingenieur na ten fukon in so life want multimillionaire no ap ten fuko tak over de sandisi na mina nga user de kon lek mo fina wang na unu mus corrigerus revi we tak tak is you a multimillionaire in a life ja nee de man aba tendisi de man dat net drink omdat de strip tenet na mina nga user sribi mina nga ye drink. Wallo sweet drewe kisi tramai drink tak de by helikopter da by sigris ref lo dete. Aguduman e drink, aguduman e bayeng. De mana baten sa mina nga e dutak wo opos ref ai. A groep fu unu moro bigi, saib sa ori. A groep fu unu moro bigi. Dus na unu muse power us refi, hoedstoner, saib sa miji. Dus mek unos don waktisma fuko opo ai, unus ref mus opo egi ai. Maar unom vergiti lek sam tegu ja. Sonteng a buitenrelatie sa you abi. Na eng e hoor a relatie in se in stand. So lees i bapwa moment tak tide dat mi banga vrouw. Tide mi no dat nek femoro. Tide dat apori. No dis furtongsi. Mi no one moro da je guastrati. Da je gona doro uma. Dat heeft nou een boom, door oma heeft nou boom kwek ja kisi. Asaptak ondanks jabi vrouw, ondanks jabi gezin, eng na nekse makeri, dat op potis dono tak bajas don ja say wandu, oi walu sa vrouw. Dat te lu sa vrouw peo konja. Dat tamara da je lus mida ya gawatrawang. No. Loko yanga vrouw damandi. Ma misileki afaudis na you abi. De door oma dat no lai. Adoro umasa o teya matak nukuno. Mistak desan saya tak jaso na ati bro ya bita pa vrouw. Mamina nga yu wakalanga. En mistak tak japon bepaalde karakter sa misref ne begreep. En me herkennen tak na karakter fi dat die afro mandi na ngay. Gwa oso. Gogo meki huiswerk. Teiba meki huiswerk. Dei kombaka. Dat nou aan doro uma sa ap verstang tak if een broko a relatie dat die insrefi no gro. Want a moment sa asref man dat die ook kon jano
aliben vrouw kontanja, dat you o teka roko fa in oso uma, sa sabi sa seri, en you no sap nomo say bai, omdat you ben sabi de leuke momenten van mijn wang, you no sap van mijn poesmeri, you no sap van mijn kaitingi, you no sap van mijn wa aguna oso, you no sap next voor de sanat nama in oso vrouw, ap te kampen na ala de sandati. You know wasa no me be sabi to bem go chela, da mai ko teki, tum go sex, da mai ko teki, tewo go nyang, da mai ko teki. De sansa mane doanga oso uma, amai doanga you. Dus you na de sweet moment is sabi, bijna in chilek na on Facebook liefde you feni. Wanneer so mooi san van man isabi, so mooi moment isabi. De takru moment, de echte verveer karakter van man, na in oso uma sabi. Daarom jullie vrouw adoro. Om ze gebruiken verstaan. Ja, boom voor uma die no one man, gewoon na one de no one man. En de libi gelukkig. Maar dat no one taki, na dat na libi ba. Want you kan libi morgen gelukkig. Malai, zeg samen. Malai, boom boomang, tranga feni. Dat vraagt hij ook toe, sawa uma eshi in wan boomang. Gis, sana wan boomang giu. Boeman ne besta. Boomvrouw ne besta. Er zijn betere vrouwen. Er zijn ook geen slechte vrouwen. Want in de meeste gevallen, te amang zijn er niet taking. Want maningre, op zo'n chinso ruimte van oudo. Ano ala maningre. Te metak wan maningre, la metak over een bigi groep, wan mi ane rokoso. Wan maningre, abit chinso ruimte van oudo. Voorlopen uit ba. Ano wa reden, ano wa sani no, jullie umas mana oso, you have do noti voor een man lopen uit. Wamtje ruimte afeni, een man kan lopen uit die ba. If na seks, we kan lopen uit. Maar wa umas ma, kan je maar dan niet. Toch wa uma, 85%, volgens mij 90% voor wa umas ma. Wa umas ma er lopen uit, na wa reden. En in een reden, 95% a reden is de amang. Mi aben boom ya, mi saptak mi aben boom. Wa umas ma, ne wiki manting dat tak vanaf tide mogo uru. Den charengo mitanga anwa psycholoog, charengo mitwa psychiater. Tishi wa umas ma wiki manting dat tak tide mego uru. I kan charengo direct na wa psychiater dat tak wan sanne roko bung ine ede. In de meeste gevallen 95%, Bianca Pika me beki is het 99%. 95% voor umas maar teshi de lopen uit die de man a fout de na a maningre. Nou weging a reden. Maar a maningre daaraan tegenover, nou am chi ruimte a ap van odo. Dat a kan lopen uit die ba. Dus dat zijn gewoon realistische dingen, dat is gewoon de waarheid. Dus al deze kleine dingen. Alle de chim sandisi, ab den segi, alle de chim sandisi, ab den strafo. You segi, na fusa you do. Die kan des grondtapo no sabi. You kisa blessi. Soms man nog gun you. Omdat de no be sap de san nga say be de bezig. You no be poten na ab digi klok, voor grondtapo si de bondi be do. Dus te ab blessi ko ineens des mij tak, hey, kom as my rise op jong, of na man is rise op. Bon voor san you no sabi sa adu. Na precies zo ook to te tackle tek soms ma. No barche poti want you no sabi sa adu. Sa mina nga you of sa kondre no sabi. You bigger sukuf libi na let fasi. Dat te wan blessi miti. Dat je saptaki na you do. Te wan tackle mit you. Dat je sabi ook to dat na you do. What goes around comes around. Boom fursan idu this mano sabi. Mas smashi. Want yushi. Grontapu sabi. A cosmos sabi. Dus tapa ye kon. No kon bari. Why me? Wansan gado nooit no do. Gado negi no a swaki sudati. Ebi feti. Gado nooit egi wan swaki sudati. Wa hebi feti go feti. If wan feti an of you. Gado ne poten ay pasi.
E von feti anof you gadone poten na you passi brik mi. A di asap tak yo man feti me ka potengi dus no dry de ba mi gado sende ye tu mi disi no. Nou een test. Sollicit tak mi egi sa, mi sa gisa mi dede luko me san mi tugu mi sa, luko mi sa mi bereka mi vrienden botweng, mana mi say duanga mi. No, dat na de test. Mi beste mati na ngasambe nyadringi, da luko sa duanga mi. No, dat na de test. Want you know man libi, you wanna gado gron tapo. En libisma, usap fa libisma de, wala mala sap fu so ka gron tapo. No wan funu no ka libi, fu kon perfect. Te dede pas you perfect. Omdat na sma edusan gi you. Maar a moment sa you lek libisma, you schreef edusani, dat want taki you kan make fout. Te ne do noti, you ne make fout. Onthouding. U ka gron tapo fu kon make fout. A mooi wang, na taki you mus ma accepteer you fout. Je moest maar leren uit de fout dat je maakt, voor no make de moro. En te make fout, sukuf doe je schrijf pijn na een fout die maakt. No sukuf doe aan trouwen, want aan het denken you. A trasiva medaille, you lek libisma, if you sap dat je buurvrouw, of doe een bepaalde sani, sa ook in de fout. Dan heb je plicht. Voor waarschuw je buurvrouw, dat buurvrouw, dat aya san die je doet dat pe. A kan tjaka volken geven. Manogos don wakti ishi bumbum tak askotu broko dape. Buurvrouw no kon bijna formulanga askotu broko dape isabi de ishi buurvrouw wa krenta paskotu da is don jaso yo de restok yo wakti de velubu yo teki camera want isap tak buurvrouw of fadong imluku de meeste san sa de ma sap tak ousa ama bige teken camera ama bige film wat asap tak buurvrouw of fadong terwijl abeka film ook toe van een waarschuw buurvrouw dat een film godoro pe een sorry a mankeri sa buurvrouw bokisi maar wel zo'n filmpje no bokis like a tra film in tegendeel pe buurvrouw bokisa mankeri bokis moro like maar uno no mag ondersteunen dat die als je toe bradaf meer kom baka makandra in een live uko latiere Reggie Miller broer Delano Adam broer dat sabi mi dat na mati saib sa Reggie mi dat tap seera mine geniet voor den jano de na moeder bonte Boris na tem ka foto baka fafa kukru alles contact december doro je hebt je handen vol straks big op wat filialere ano floras ma wa moet stap tak we bor sweetie go op wat filiala wat presi mi brada ja if op de foto taki da we taki maar ja mensen this bede One Piece Life want chipis onder venitori sa yuleri mileri en sa ukaler fu srefi ma uno vergiti amoro takru wisi amoro hebi wisi na te wisi ju srefi solis je sukunai buurman tak na endo yu solis anai buurman solis na masa de tayana say de duan sani say vergiti dus te wiki manteng te actie vergiffenis dat you begin oi de bezig mooi toripa te de bezig Deed de bezig. Michael Faria, cool talk. Deed de bezig. Deed de bezig. Deed tapu. Deed tapu. Maar te doen sani. Doe altijd. Vakaba. Siebrano Pique. Die stem uit onverwacht. Bose Kondre. Akoron boy. Sa geboren in het district Para. En like famita kemba. This be the One Piece Life. Fam chama assim na live direct. Me wandra um pouco de demandation. Petik tevreden. Mana sogro tapude. Papa pula de Mana sogro tapude. Mana sogro taputa. Sukrusani. Maar fena poko mensen met banana live er, maar nu de na komen pot met poko koon. En dit was de live voor vandaag.